Non abang ke di family jo. Lake narikol kele blok lo jo. Narikol kele abang di kove saji pon mai sa. Lapu abang ke yo kisiri si kitun lo jo. Men elo kisiri ta. Kisiri tun abang ke lalo jo dei. Birbon family pu ke toi ma di birbon stok long chor yo candle kom he. Pela. Hello family, kosonlo family? Birta kimi san salang ke de family. Pini sitame puthot nanglitum aphan isi vlog sangan pithulo family, lasi a video abang ke pu kecheng pen. Kecheng nang lang nang thor nang de family, nang lang bom no. Jo labang ke puthe arong kosonlo kechor lo jo kosonlo di. Lokhi puja lo mati di, ning leke ma laso aphan. Hadak hidi along handi jo, kosonlo dhok isovet pusitame nang kekai pi alo. Jo. Jo. Oh. Arong vi chat henu lo mala. Nana choklo. Jo. Arni sope non arni dodang pen si nang bonai lo jo. Hok hai bo. Oh, nang chu doi lo bo. Lo the arong ke itan lo jo. Jo. Lake, netum asok lo de family jo. Jo, lake sok lo yo de. Hidi pen si pon lo, ningve aphan lo. Non abang ke di family jo. Lake narikol kele blok lo jo. Narikol kele abang di kove saji pon mai sa. Pare isi kena lo. Isi de, ha. Hala isi abang ke hu pan si do cho. Tangte la. Lasi a video abang ke pu nang lang non bom non de family ha. La isi abang ke tang lo anke la jo. Oh, hello, camera. Wow, stop it, tapi ceng. Non abang ke di family jo de prosad aphan kecham lo jo. Jo. Ai abang ke salong lo de. Bai kecham tang se lo jo. Non abang ke chun hai delang jo. Lan delang non kecham si ke. Non abang ke jo family jo cham tang thai lo, labang ke prosad lo jo. Jo, lahai ke me kove bek ko jo. Pura ke labang ke photo lo jo. Non abang ke jo de, non si kisi kedang lok lang de, labang ke ahem lo. Non abang ke jo, pimung vedet pusitame masap sovet pusitame hedi family. Jo, pi bajir tang elo jo. Phi lukhi aphan sitame jo, masap sovet pusitame hedi. Jo. Labang ke prosad bonai lok lo jo, hoi. Jo. Lo dun elo, jo. Kimi ujo ta ke sakhi atur dodam seran jo. Non abang ke la neneng thedi kachardom putang ho jo. Jo, lake. Chardom pa menu de ne. Munsin hang pa menu. Unang lang the oi ho. Nang lang ahi tho lake jo. Arnam chardom hi tho. Kisik lo lake. Jo. Ahem sakhi khai dam, Prahul la sakhi lo pono. La jangthu pusu do jo. Tha-elo. Chordom thekpik de lake jo, chorhon thekpik tang lake. Non abang ke de family jo, tang thailo jo. Kipi ason lake do kali pusitame hedi family, masap sovet pusitame khi aphan hedi, ning kangsam pen sap sovet pusitame, ipajir pon tang-elo jo. Labang ke prosad lo de, chi teman bangonon de family jo. Labang ke hai hidi along sakhi kai dam an cholon, pro ke sakhi kai dam tang-elo de prosad jo. Non abang ke hidi kedam thulo de, hai hidi along si sakhi kai damji aphan de family. Acha video abang penang lang bom de ha family. Paling chudeng. Yo. Birbon family puke toi ma hadi, bir pan stok long chor candle kom he. Pela. Non abang ke jo prasad kechopon ke. Chuti mana de ya. Oi, bo. Prasad chene. Abong lalu ano. Lapu abang ke yo kisiri si kitun lo jo. Men elo kisiri ta. Kisiri tun abang ke lalo jo de. Jo. Kichon velo lo ta jo. Pu bongso bai jo, prasad cholok lo jo. Ke ni vano kecho tanglo. Jo, do olai de, chui te jo. Ha. Non abang ke kisiri kecho thupo jo de family. Jo. Puri lahai abang ke arni tera thema keklem abang ave mati de. Amat lasi lo jo. Neta kechodun pade lake ne van lo jo. Jo. Non abang ke de family kisiri pusitame hedi chotang en hajar alo jo, ke non abang ke sang nam thupo pulo. Lapen iphi lukhi an pusitame masap sovet pusitame hedi pi pajir ponlo. Lapen nanglitum jongsi labangso video kelang pen ning sam pote like lapen comment pen nang share pitha de family, lapen nanglitum jongsi labangso a channel along milang pote subscribe tha de. 4K subscriber pusitame nangpalidun sera ra tha de family. Non 400 lote 4K po ma lasi nang subscribe dun sera ra tha de ho family. Lasi support serai lo nang family la nelitum sitame nanglitum along nang support dunpo lapen nanglitum sitame nelitum aphan nang support dunpo pusi ning chethelo de family. To tangte family mo puthot next vlog along le chetong nang de family de, ta bye bye family.